Çocuğunuz geceleri öksürükten uyuyamıyor mu? İşte annelerin son dönemde denediği basit bir mum hilesi. Önce sade mumları küçük parçalara ayırın ve bir tencerede eritin. Eriyince fitilleri çıkarın ve içine bir kaşık Vicks ekleyin. İsterseniz birkaç damla okaliptus yağı da ekleyip karıştırın. Sonra fitili yerleştirip karışımı bir kaba dökün ve dondurun. Mum hazır. Yaktığınızda odaya yayılan mentollü hava, çocuğunuzun rahat nefes almasına yardımcı olabilir. Ama unutmayın, bu sadece doğal bir destek yöntemidir. Öksürük uzun sürerse mutlaka doktora danışın.